Binita nili nali tumhan warengwar sai puthak si labangso video long nang than pachini ponik po lapen copy of warengwar sai ma kon ana vacancy sidoma labang ki kaduka ve details manganali tum labangso video alosi thek pon long ikpo tangte aprang se KARDOM kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fanstame lapen nali tum jong si labangso YouTube channel long jong si nang kahomri milang polte kaching hon pen subscribe pu tokor jan dui hola bangso dem nali tum berek denon lapen adung hestame belarjan tekloing hola bangso dim ta puthot nalitum bear to denon lalopule monon pitni lila bangso YouTube channel long le video upload stame nalitum mobile on notification nang le penalitum birta kechinja prai fano lapen nalitum jongsi WhatsApp group ke join ning hang do pulte la bangso description video description along stame nili WhatsApp group aling bang pik de lo dak dam penalitum direct nang join dun fit melo tangte pathiek pen la bangso awring war saya puthak le Cethan polonang lapen lang polonang. Lapen on CRPF Recruitment 2023 klar dak lang polonang lapen pathiek pen cethan polonang lapen jong sinalitum labangso YouTube channel long jong sinang kohomri milang poleka chingon pen subscribe ikon lapen video ka anma share un nalitum share ikon lapen labangso video long comment section do hola so comment adim nalitum mesen comment pigo tang tenon klarda galam cethan polonang aprang sit dak lang polonang organization amen bank central reserve police force lo matela CRPF dak full form lo lapen total dak vacancies bank dak 1,29,929 and people lo mate puthani lang than pon 2 pon nang than to equal 1,29,929 and lapen employment type bank dak central government job lo job location la bangke all over India lo lapen post amen bang dak constable lo nang litum dak lang egon lapen constable GD male tumhan lok se dak 1,25,262 aposan people no lapen female tumhan 4,667 and dak female tumhan stame apus pange dopon eglo lapen nang litum official website www.crpf.gov.in labang sodim humri dam ego details nang litum thaglong ekpo apply a process bank laki online no lapen education qualification bank candidate must have class 10 and a pass nang pon nalitum azad school azad university penta chok iglo dake tok ponta do iglo lapen application fee lang dam lo pulte application fee bank online sipinang product lapen UREWS OBC atum handak 100 rupees application fee bang pinang po SC ST atum han sikang sitanang ne lapen female candidate atum hanta sikang sitanang ne ex serviceman atum hanta dak sikang sita pinang nelo lapen payment mode bangke online si payment nang pom selection process bangko pilo product physical infinite test mate pet exam and ponpo lapen that physical standard test mate PST stame and ponpo lapen written exam lapen documents verification lapen medical examination la plea and sidak test and ponpo selection a process bangke salary bangke dangli tum 21,000 pen 21,700 pen chenglok 69,100 an long ponikpo level 3 latel lapen per month nalitum long ponikpo lapen age limit bangke nalitum age limit bangke 18.23 ang bong molom abang pu mate abang pitum si dak apply long shot po lapen important dates bang lason hello notification release pon bangke 5 April se release pon iglo lapen apply date bang non dak update delang lasi apply date update da prang po update lo pule nalitum WhatsApp group long stame kali pulute labang so YouTube channel long stame nalitum thek pon long ikpo ka apply ning labang ke nalitum aprang si humri dam ignang po CR notification nalitum labang so notification WhatsApp group long nili nang litum hanang pi ikpo nalitum hodak lang pon igon lapen hal ke apply ning process bang civil nalitum aprang si apply fan login pon paprang nang po login ni fan labang ke nalitum registration paprang nang po registration paprang des nalitum login long po personal details lapen kenang so documents nalitum upload ignang po lapen det submit ignang po submit det pen fit nalitum labang so application form bangke nalitum print out igdet nang po lapen nalitum labang so article long jong se bang lopol nalitum dak pen notification aluta long pon ikpo lapen apply forms tamen nalitum long pon ikpo lapen labang so video description long nalitum lahai links bangke long pon ik type la penali tum la bangso notification langi gi polta nili fan WhatsApp long nang homri ngon nili nali tum fan nang sen ikbo la sidak 1 lakh so se dak post bang do pon post vacancy la sining Kehang abang pu abang fitum nali tum ready ikbo mo ki join dunia fan jong si nali tum claim do ning tung polate
lapen anglitum labangso video kan ma share un share iko Karbi anglong arat atumanta dak pa jog dunang lapen pa apply dunang tangte pinia video long bani le pathiek pen short information nalitum hanang one pig lo las nalitum labangso video lang mi sen pulte las bangso YouTube channel bang subscribing on misen a comment pigon lapen nang litum like hai huita nang litum ting ni pen piga tangte pinia video long bala pathiek pen an chot lo asipina puthota kaprek video long lai chitong thunang tang edu mithak me kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ra do an pas tame nilhin pen kardom